اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا محبوب، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا سيدي. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا أبا بكر. السلام عليك يا طه. السلام عليك يا ياسين. الصلاة والسلام عليك بعدد ما في علم الله. عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. Yang kami muliakan, kami takzimi, dan kita doakan bersama Kakanda sahabat Haji Usman Marham, S.H., M.H., beserta istri dan seluruh keluarga. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi manfaat kepada kita dan kepada seluruh, terkhusus kepada masyarakat Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Bahri Waru, S.Ag., beliau adalah qari internasional. Baru kali ini saya ketemu dengan beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir dan juga terkhusus Bapak Ketua, salah satu orang tua kita, Bapak anggota DPRD yang saya KKN di Pinrang, beliau sudah jadi anggota dewan. Saya KKN di Lembang, alhamdulillah hari ini ketemu. Dan alhamdulillah orang saya kenal beliau karena wakaf Al-Quran, insya Allah. Jadi seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, seluruh tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis kan ya. Iya. Peringatan Maulid. Jadi sebenarnya yang paling pas, paling benar kalau kita mau pakai istilah adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi tania Maulid, tapi Maulud. Nasaba iya ko Maulid, taunna. Aga senna, waktunya. Kalau Maulud itu orangnya. Jadi, iya ko makkedaki peringatan Maulid Nabi, berarti diperingati waktu kelahirannya. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi, berarti yang diperingati orangnya. Nabitta sendiri. Tania wettu jajinna. Makanya masyarakat Bugis tidak mengenal Maulid, tapi Maulud. Itu ampai tomatoatta makkedami mammaulu, de nakkeda mammauli. Itu beda. Ini dulu yang harus saya luruskan. Maulid itu palingan 1 bulan, di bulan Rabiul Awal. Tapi Maulud setiap tahun. Dan sepanjang tahun selama 12 bulan. Iya. Nasaba Nabitta melo toli ipatuo ri lalenna atuo-tuongeng linota. Makanya Rasulullah itu ketika disalami tidak pakai kalimat alaikum, tapi pakai kalimat alaika, itu mukhatab. Nasaba iyatu Nabitta dua, Pak Bu. Yang pertama adalah Nurun Muhammad, yang kedua adalah Muhammad. Ketika Nurun Muhammad, berarti itu disebut Ahmad. Al-Quran menyebutkan, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Nurun. Itulah menurut ulama tasawuf, nurun yang dimaksud di situ adalah nurun Muhammad yang disebut dengan nama Ahmad. Jadi, yako makkedaki engkai pole napaturu Puang Allah Ta'ala cahaya, cahaya agero, itulah nurun Muhammad. Kemudian, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Makanya Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Pammulangi nurna Nabitta. Bahkan ada yang mengatakan, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Segala sesuatu itu bersumber pulukki nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nama dari nur ini disebut Ahmad. Salawatnya disebut salawat Jibril. Iyako makkedai te salawat Nurun Muhammad, iya matotu naseng te salawat pammulang, iya mato naseng salawat Jibril. Magi niaseng salawat pammulang? Nasaba salawat ke nurnya Rasulullah. Magi niaseng salawat Jibril? Karena malaikat sebelum diciptakan jasadnya Rasulullah, massalawat memang. Kan imonri, iyanatu nakkeda Nabitta, nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri laherangnge. Jaji Nabi Muhammad itu nabi pammulangngi ri hakikie, berarti nurnya. Iyanaro nasalawaki malaikae, aga salawatna? Sallallahu ala Muhammad. Makanya, iyako mabbarasanjiwi tauwe, kemudian kita mahalul qiyam, yang dibaca itu bukan Allahumma salli, tapi yang kita baca adalah sallallahu ala Muhammad. Nasaba yang disalami adalah nurnya. Iya. Nama dari Nurun Muhammad ini disebut Ahmad. Iyana najabarkan tau panritae. Makkeda Ahmad itu memiliki huruf alif, ha, mim, dal. Berarti ada empat. Alif, simbolnya makkedai berdiri, tettong. Ha, roko'. Mim, sujud. Dal, duduk. Iya matotu naseng sempajang. Tettong, roko', sujud, sibawa tudang. Itu dari kalimat, dari kata Ahmad. Iya matoro Nurun Muhammad. Watakkaleta, makkeda iya mato. Aga maksudna? Iyaro watakkalewe kan empat unsur. Yang pertama dari api, yang kedua dari angin, yang ketiga dari tanah, yang keempat dari air. Makanya api sipa'na tettong, makkedai alifu. Iyako angin ruku', makkedai ha. Kemudian tanah itu sujud, makkedai huruf mim. Kalau air itu duduk, mengatakan huruf dal. Unsur penciptaan empat, iya matotu nakkeda Ahmad. Tapi kalau watakkalewe, modelnya, kepala itu huruf mim, dada itu huruf ha, pinggul itu huruf mim, kaki itu huruf dal, maka tulisannya Muhammad. Jadi sempajangnge Ahmad, appoleangengnge Ahmad, tapi watakkalewe Muhammad. Maka yang mendirikan salat dan memahami dirinya, maka dialah Muhammad pada hakikatnya. Artinya, itulah sebenarnya makkeda ipallebbangi tajanna Nabitta di dalam kehidupan nyata. Iya matoro nak narampe kakanda sahabat bahwa sebenarnya kita ingin mengambil salah satu sifat yang dimiliki Rasulullah. Nasaba memang Nabitta adalah orang yang paling sempurna akhlaknya. Namagina Nabitta iperingati maulidna. Kenapa Rasulullah yang diperingati maulidnya? Namakamoega nabi. Banyak nabi dan rasul. Ada 25 nabi dan rasul. 24 nabi dan rasul selain Rasulullah. Nah, irisseng manammo tanggal lahirna. Kenapa Rasul yang diperingati? Ulama sudah mengumpul. Makkeda sininna nabie isappai, kega nabi kaminang mega decenna, namakurang jana. Ternyata ada nabi yang dikumpulkan, itulah yang masuk ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nabi yang masuk dalam ulul azmi. Iyana nabiewe, ya, magi niaseng ulul azmi, nasaba sabbara'i moloiwi umma'na ketika dia berdakwah. Dan paling sedikit kesalahannya. Tapi dari semua nabi ini, laisappasi, Kega cedde kesalahanna, kemudian banyak kebaikannya, dan paling pendek umurnya, maka ada dua nabi. Yang pertama Nabiullah Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada dua nabi yang diperingati kelahirannya. Yang pertama Nabi Isa dengan Natal, yang kedua Nabi Muhammad dengan Maulid. Itu alasannya. Tapi Nabi Isa diperingati kelahirannya sampai hari ini karena dia tidak wafat. De' namate. Karena Nabi Isa diangkat ke langit. Dia ada di langit kedua, karena langit pertama itu Nabi Adam. Makanya waktunna mammeraja Nabitta, naik ke langit kedua ketemu dengan Nabi Isa, yang kedua ketemu dengan Nabi Yahya. Dua manusia yang aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. No? Jadi sebenarnya kalau kita mau bicara rentetan pemimpin, kenapa Rasulullah pertama ketemu Nabi Adam ketika Isra Mi'raj? Nabi Adam itu dari surga diturunkan ke bumi. Narekko engka tau pura mancaji gubernur, narekko engka tau pura mancaji gubernur, nappa lao mancaji rakyat biasa, itulah orang yang harus ditenangkan kalbunya. Iyaro talaui bersilaturahmi. Ko pura mancaji bupati, na tappa paja mancaji bupati. Pura mancaji kepala dinas, tappa lao mancaji guru biasa. Itu orang jatuh dari tempat yang sangat tinggi, kemudian turun ke bawah. Maka orang seperti itu butuh dihibur hatinya. Dan bagaimana menghadapi situasi seperti itu? Maka Nabi belajar sama Nabi Adam. Nabi Adam kan dari surga dilempar ke bumi. Bagaimana menghadapi situasi itu? Kemudian naik ke langit kedua tadi. Makanya, iyaro Nabitta sempurna betul. Mampu menghadapi segala situasi. Kemudian Nabi sudah lihat, naita maneng Nabitta, sininna pappedecengnge. Degaga Nabi pura maccenneri suruga sibawa neraka kecuali Rasulullah. Tidak ada. Dan tidak ada nabi yang bisa sampai ke Sidratil Muntaha itu kecuali Rasulullah. Malaikat saja tidak bisa tembus ke situ. Maka semua informasi tentang kehidupan dunia, lettu cappa'na atuo-tuongeng lino. Karena aga nasa Nabitta, Allah pernah menggulung, melipat bumi dan memperlihatkan kepadaku. Jadi biasa ilullung lino, naipitang Nabitta cappa'na kehidupan. Makanya makkeda Nabitta, de nakama lino, narekko de nayasei jumlana makkunraie na iya roanewe. Dalam riwayat disebutkan 1 banding 40. Riwayat yang lain mengatakan 1 banding 50. Jadi 50 makkunrai, ciddi aroane. Iya. Ajana na tau uteppu, maga kira-kira batewe jagaiwi, narekko engka iti lai ciddi, na 40 iti bira, maga kira-kira bate jagaiwi. Iya, makkotoro rajinna ijagai makkunraie nanti di akhir zaman. Makanya makkedai Nabitta, tania aroane ya, makkunraie mi. Siapa yang bisa menjaga sholat fardunya, najagai toi puasa wajibna, najagaiwi syahwatnya, kemudian ridhonya suami, maka alena mani pittei kega pintunna suruga melo nola tama. Itu bukan laki-laki, tapi perempuan. Jadi, iya idi makkunraie, satu. Lepas-lepas sih. Deto nalo. Satu, iya. Jadi, iya idi makkunraie, apa? Sempajang parellu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko tulleni pakanjaki eppaewe, makkeda Nabitta, iko mani pittei pintunna suruga kega melo mola tama. Iya ko engka janda okkoe berarti tellu mani. Ya kan dega lakkainna. Kan iya ko jelas kan, iya ko engka lakkaitta ridhonya suami, iya ko janda kan dega lakkainna. Makanya tinggal tiga. Sholat wajib, puasa wajib, kemudian syahwat. Kan lebih gampang, Pak. Tapi upasengi, tajagaini keluargata. Magi makkokkoe makkeda mega perselingkuhan. Satu. Satu. Enggak. Satu. Cek, satu, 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 satu. Satu. Cek, satu. Iya. Dek, sudah nakasih mati nih. Satu. Satu. Peccu-peccu ya? Satu. Ah, iya. Iya. Jauh. Satu. Jadi, kita sebenarnya, makanya upasangi, makkeda tajagaiwi keluarga, tapakanjaki berarti tajagaiwi. Makkeda banyak perselingkuhan, Ustaz, banyak begini, nasaba memang tantangannya itu. Dari situlah Nabi sudah mengajarkan doa. Baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Itu yang diajarkan Rasulullah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu pagi. Magai, supaya keluarga, anak-anakmu, istri, dan hartamu, Allah yang menjaganya. Apa iya ku iko de mulle jagai. Kita yang mau menjaga tidak mungkin. Tapi ku Puang Allah Ta'ala jagaiwi pasti. Karena Allah yang tidak pernah luput. Makanya tabaca ya, Bu. Tapalak moto. Tabaca. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala unruiye mappasanre. Aganna diriku, hartaku, dan keluargaku. Kan nalamaneng ni, alewe, waramparang, nennia keluargaku. Ipodangi pada ku pada Puang Allah Ta'ala, idi menitu Puang. Makanya pada muiko to melo jokka, magi dibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Itu satu doa. Cuma kita kan sambung semua. "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim." Padahal itu tiga doa. "Bismillahi tawakkaltu," satu doa. "Alallahi," satu doa. "La haula wala quwata illa billah," satu doa. Tellu iya tu. Iya ko makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu," nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi, mappanguju he. "Alallahi," isarahkanni alewe lokko alena. Iyanatu nakata panrita, aja naiko mallaleng. La haula wala quwata illa billah. Makanya kita masuk dalam kapsul la ilaha, la haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Kan tellu. Cuma kadang orang baca doa ini pasti sambung-sambung banget. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Apalagi ko pura sina guru natutu kan nasiwali ke mausu, itu yang jadi masalah. Saya tidak permasalahkan itu. Iya. Karena napas kan memang ada tiga, Pak. Takkena nappasa kan tellu. Nappasa jasadi yang keluar ketika kita tidur, kemudian yang kedua narekko ipalolangi tauwe, kemudian yang ketiga yang hakiki tidak bisa keluar dari tubuh. Itu yang tinggal dalam tulang ekor. Maka dari situ nanti dibangkitkan. Makanya dia itu, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Itu tidak pernah hancur. Karena di situ, ini tuh ampai tau matewe makkita, nangkalinga, dan bisa merekam. Kenapa? Karena masih ada ruh napas yang tinggal satu. Tapi aja nani bahas ya, Rob. Nanti lari belok lagi kalau ke situ. Iya. Makanya kuncinya di situ ya, Pak. Doa itu penting. Nasaba kadde ga elo ulleta. Iya ko makkeda paddissengeng nasalama tau, degaga iya tu. Kene paddissengeng nasalama tau, degaga tau nabuang oliloka. Iya, seandainya ilmu yang menyelamatkan, degaga tau nabuang oliloka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak, kita jatuh. Tapi mali natubuh mopa. Karena itu di luar dari kemampuan kita. Makanya semua harta itu bukan, tania aja makkeda tau makkareso yale warampara, tau macami lodo ya, de. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki, bukan siapa yang berdoa, bukan siapa yang pintar bekerja, tidak." Jadi engka tu tau, Pak, de natamma SD tapi sogi. Engka to tau lettu Amerika massikola S3 ekonomi na mancaji anak guru. Iya. Ya kene paddoang pasogi te, Pak, de naga ustaz mammotoro, maka pelalu tu mana ni ustaz. Iya. Makkedasiki pale magala memang makkareso, iya ko gala mani makkareso nasogi te, Pak, de nagaga buru. Ko tu pelabuhangnge Pare-Pare de naga kasi-asi. Sogi manenni. Nata dua karung werra nessana lagi topa. Iya. Makkedasiki paramata atau makkedaki ulau. Maderri tama Penrang, Pak, ke pabbalu ulau tu maderri tama Penrang, tellu kopor ulaunna. Maderri to tama Pasarappang. Yakini ulau pasogi te makkapalalu tuni nama motoro CDI. Nasakkini kawa kana leppo'na motoro'na de taddenna. Padahal tellu kopor ulaunna nawawa. Bukan. Makanya rezeki itu Allah yang tentukan dan Dia akan memberikan kepada siapa yang dikehendaki. De'mi nacocok ko de to makkareso. Tania galakna tau makkareso napole dalle. Tapi napoji Puang Allah Ta'ala tau makkareso nasaba magi turu puse'na tau makkareso passusu dosa. Iya. Na depa na to jaji ni pattentu dalle. Wasa makkedaki yang ditentukan ajal, ditentukan jodoh, ditentukan baik buruk, dan ditentukan rezeki. Na manessa pattentu tu dalle na to jaji. Engka topa malaika isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Ya tu nya tu ko tim sukses na maderri salah bagi. Iya. Iya. Dan memang tim, Pak, yang tidak pernah kalah cuma tim sukses. Yang banyak bekerja itu. Makanya dalam kehidupan begitu, Pak. Ndak usah aja tapusingi. Majani ko de to makkareso, nasaba ko nalemma dalle Puang Allah Ta'ala. Magi Maryam, wettunna najajiang Nabi Isa di Baitlahmi, di Betlehem. Sanre yoko karomai. Nappa baru-baru melahirkan, kekurangan darah, madekkai na maliwaseng. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, laisuroi rongkoi iyaro karomaero. Magi naisuro rongkoi, namakkunrai silalona mimmana. De nulle madodo nyawana, tau maliwaseng na tau madekka. Matana nabua bawang na iyaro bua karomai Puang Allah Ta'ala napataddenna pada kota sae. Magai, naisuro rongkoi. Kenapa? Allah de namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki atanna narekko de namalalui proses. Jadi iyaro Maryam nasaba tau madodong, sanre bami ko pokkaromai nappa naggesokang lekkana, wih, buang mattunrunna karomai. Itu, iya tania galakna, tania. Aja na galak, tamakkeda magalak memang makkareso na pole dalle tania. Iya. Iya tu lino makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, iya ko lino na aja mulellung ya, Pak, pede mulellung itu pede mabela. Istilahnya gurutta pada ajojo itu, iya tu ajojo pede ilellung ajojo le dapi. Pede lari ki lari toi. Tapi aja gare talellung jokka bawani tana maccio. Makkiro. Makanya ko makanja ite urusanna, Pak, napakanjako ko padanna rupa tau. Kemudian doanya, sholatnya dia jalan terus, insya Allah. Maka di Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku, naiya ngurusi lino. Itulah maknanya sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Apa iya tu waramparangnge, iya pa nappunnai, narekko de niappunnai. Selama tappunnai, berarti depa tappunnai gitu. Tapahanni ga? Iya waramparangnge, iya pa tu tappunnaiwi, ko de tappunnaiwi. Tapi iya selama tappunnai, berarti depa tu tappunnaiwi. Makkedaga na naseng ustaz e. Bettuangenna, selama idi mopa makkatenniwi, okko mopi idi monro, depa tappunnaiwi. Tapi iya ko dena tappunnaiwi, pura tabbageangeng, pura taleng tauwe, maka nappai tappunnai. Apa iya tu yappunnai amanami, iyami niappunnai tongeng narekko purani yabbereng. Itu yang banyak orang tidak tahu. Dan orang masuk surga itu bukan karena hartanya banyak, tapi karena jasanya yang banyak. Magi nengka wanita WTS memberi minum kepada anjing yang kehausan, ijamin masuk surga karena jasanya, bukan karena hartanya. Itu aja kuncinya, Pak. Iya namanya gabung pappedecetta. Nappa ni tu te, ko meki angga tau kanja, abessaki. Ya ko meki asa tau mateppe, assempajangi. Sisala tu. Ya ko engka passempajang makkeda we tau mateppe. De nakkeda tu tau kanja. Tapi iya ko mabessa te makkeda we kanja patuyani. Makanya ulama mengatakan, ya ko meko subuh sipa jamu, abessa bawano, tadde maneng tu. Iya. Tapi iya ko passempajang ni tena masekke, kitai. Aga naseng te, "Passempajang bawang iya." Itu kali. Iseng-isengngi bawang, lasuna. Iya, lasuna, bawang. Magi lasuna, ita ga lasuna, Pak? Engka ga isa'na? Degaga. Ilelle olina, oli mato, ilelle si oli, tengngana ampu'na mani. Ina riaseng bawang, degaga isa'na. Iya. Iya nengka makkada ustaz bawang. Kala ada jaya tu. Anggota dewan bawang, dega. Majalan deh. Iya. Makanya beri manfaat. Dari situlah orang tua kita dulu mempelajari agama dan mengkomunikasikan dengan alam. Istilahnya bagaimana agama ini bisa diletakkan di alam sehingga semua yang nampak itu adalah pesan agama. Iya matoro naseng ma'rifatullah wa ma'rifatur rasul. Makanya ko mammaulu imalani batang utti, toloka, kemudian dia gantung telur. Karena itu maknanya, degaga batang loka majjekko. Kan itu. Alempuko. Pada lempuna itu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawai na mega akkegunana lao padanna ripancaji. Itu makna itu, Pak. De tu ga batang loka majjekko, nalebbirenni pole naiya majjekko. Makanya kada lempuko, cuma lempu e makkokko tellung rupa, engka lempu becci, engka lempu kandau, engka lempu beli basa. Itu. Kega yaseng lempu becci, engka tu lempu, Pak, mappangewapi napa malempu. Iya ko to mammakko nakalasiangngi. Iya tu becci ya sigettangi pi napa malempu, iya ko makkompengi majjekko. Lai demo pi napa kada iya kamu tajenni. Iya ko to mammakko nala bawang. Iya. Lempu tim sukses ya tu. Yang kedua lempu kandau. Isa-isa kandau, mallempu nappalleko malempu, lagetti-getti lokko pidi napala. Lempu pabbage iya tu. Biasa tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage nala dua. Iya, kami tematu ya nang kedua na biccang. Itu kuncinya. Kemudian, akkita ki lako gare lokae we. Pisang itu, Pak, iya ko de nengka nabbua ni tappa, pasti menre coli'na. Termasuk ini, de pa napura mabbua nale tauwe. Makanya itu engka daunna menre cappa'na. Itu pesan, de namelo mate lokae narekko de gaga assele naparole. Itulah makna khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaatnya kepada sesama. Itu kuncinya. Kemudian iya tu lokae ko mabbue agana iya lo pita, jantungna tidak kelihatan buahnya. Bettuanna aga? Sininna anu melo'i mupammulai awali dari keikhlasan. Kemudian iya kuilelle itu lokae pada-pada ilala sibai saliweng. Semakin dikupas kulitnya itu semakin bersih. Aga maknana, bicarammu, pangkaukemmu, ateka'mu, minasammu, atau atimmu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Ukku yoloi, iye, sisenna madde te nasa, iye. Iya makai. Nasa niga itu lo nasa, insya Allah. Wah. Makana iya kongka ogi nakkeda, ko de gaccau i, aja tama-tama. Napauni sitongenna itu ko makkeda de gaccau i. Iya ko talengi 100 sabbu nangka malengi 200 sabbu naseng engka cau i. Iya. De to gaga ko de gaga, ko melo kampung ati. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Nasaba iya tu telur kan simbol manusia itu. Tellu olina, putena, kemudian kuningnya. Manusia itu tubuhnya yang nampak oleh mata, kemudian hatinya dan pikirannya. Tellu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Engka tu tau ko ite modele'na dega modele'na. Tapi iya kongka napau sungguh sangat lembut. Tapi engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Engka to tau makko tu. Rapa songko'na maloi bida'na tapi dega beli bolana newa sicocok. Engka. Iya. Jadi ko engka tello makanja olina sigaru launna siba salakanna makkalete tello amporo. Jadi iya ko engka tau rapa songkokna maloi bidana tuli mappangewa sibatta tau amporo iya. Iya. Itu kuncinya, Pak. Kemudian kenapa telur? Iyatu telur de'ga makanja libunna. Tidak ada manusia yang sempurna utuh, pasti ada kekurangannya. Kemudian iyatu tello, ko engka tello iti, tatillo ko manu'e, narrangi manu'e, de naberubah mancaji manu ko mabbebbui, tetap bede. Tapi dia akan mengikuti induk ayam ketika dia menetas. Aga maknana, iya ko engka anakmu melo mupadecengi, na de namakanja ko iko padecengi, bawai lokko pesantren, masukkan ke kiai, na alena merrangi ko pesantren, maka nanti anakmu akan mengikuti akhlak kiai, bukan mengikuti akhlak orang tuanya. Makanya iyatu telloe paggattunna pake bambu. Iyatu awo engka yaseng massalawang pawo. Massalawang pawo itu iyako awo itu ko dapurenna, iyako rabbungi marisaliweng, berarti 3 bulan akan datang angin kencang. Tapi iyako kui tengngana rabbung, alasannya iyako rabbungi saliweng sampai 3 bulan tidak ada angin kencang. Tapi kalau dia di tengah, tajengi, de nagenna 20 tu nengka angin mausu. Makanya dia lindungi anaknya itu, dia tumbuh di tengah. Iyanaro yaseng ad-dilalah dalam pandangan agama. Itu ilmunya orang dulu yang dipelajari karena dia jabarkan dalam kehidupan dunia. Engka haddese'na Nabitta, ini yang dijabarkan sekarang, Pak. Dan banyak orang salahkan. Aga naseng Nabitta, de nasukku teppe'na siddi selleng, narekko de naiyasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. De nasukku teppe'na siddi selleng, narekko de naiyasei pappojinna dibanding lokko ria, kata Nabi, dibanding yang lainnya. Maka hadis ini ditarik dalam kehidupan sehari-hari. Aga napigau tomatoatta, makkibbuai bola, melo lette bola baru, de nonroi mabbenni bolana narekko de nabbarasanji. Kenapa? Takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya dibanding kepada Rasulullah. Maka dia buktikan dengan baca barasanji, kemudian dia tempati tidur. Melli oto baru, de naolai iyatu otona narekko de nasuroi Pu Ima jolo mabbarasanji. Oto denni na Ima tanre, isuro menre mallokko lekke'na mabbarasanji. Kenapa? Karena dia takut kalau dia lebih cinta kepada mobil dibanding kepada Rasulullah. Bahkan bottingi anakna, hari ini tidak botting, maka nanti malam pasti dia baca barasanji. Magai, de namelo narekko nagessai bainena sebelum dia bersalawat kepada Rasulullah. Itulah makna de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de naiyasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Cuma dimaknai dalam kehidupan, bukan hanya dihafal dengan lisan. Iyanatu ampai makkadaka, iya tau matoatta riolo, madodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyopo anak monrie, matanre sikolana, madodo pahanna. Aga bedana? Iyako matanrei pahanna tena madodo sikolana, de namega bicaranna, tapi atinna sibettu kongka nillau. Tapi iyako matanrei sikolana tena madodo pahanna, sininna najamai tena pasala maneng. Makkuang. Iya, bangi tena naseng asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Ini yang banyak sekarang, Pak. Nah, agama itu kan tiga kajiannya, Pak. Kajian Islam itu hukum, kajian iman itu tauhid, kajian ihsan itu tasawuf. Kalau kajian Islam itu disebut tarekat. Kalau kajian iman itu disebut hakikat. Iya ko kajian ihsan itu disebut ma'rifat. Magi niaseng tarekat, jalan, karena itu hukum. Pekko carana sempajangnge na essa, maga bate katabbere, maga bate werroko. Itu kajian Islam. Ulamanya disebut fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hanbal. Dimasuk ke dalam kajian iman, itu sudah tauhid, teologi namanya. Ulamanya disebut murabbi, mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni, Syiah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masuk lagi satu tingkat, kajian ihsan, ulamanya disebut mursyid, dari kata irsyad. Mazhabnya itulah masuk Akhlaki, Sattari, Khalwatiyah Samam, Khalwatiyah Yusufiyah. Makanya mesti, ya ko meloki khusyuk sempajatta, tanya ulama sufi. Kalau mau tahu sah tidaknya sholat, tanya ulama fikih. Kalau mau kenal siapa yang disembah, tanya ulama tauhid. Kan begitu coba. Pada mi dottoro e, engka dottoro jantung, engka dottoro kuli. Iya ko olita malasa, laoki ko dottoro kuli aja to, ko dottoro jantung itu runtu itu. Kan begitu. Nah, banyak orang mau khusyuk sholatnya tapi belajar fikih. Onro to nako ketabbere Allahu Akbar. Ya, de nullei. Ndak bisa. Karena yang khusyuk itu kalbu. De to gaga koe. Mabbaca Fatihah ni tena tuli engka mopa sillaga. Allahu Akbar. Iya. Kan banyak itu. Makanya kuncinya kan kalbu, Pak. Dan itu penting. Karena agama ini kalau satu saja salah, itu fatal. Kalau fikih salah, sholatnya tidak sah. Tapi kalau tauhidnya salah, bisa dia menyembah tidak mengenal siapa yang dia sembah. Kalau tasawufnya habis, maka sholatnya hampa. Pasti itu. Maka tiga hal ini tidak boleh lepas. Dena wedding. Aguruki tareka, aguruki tauhid, aguruki fikih. Supaya itu bisa connect. Nasaba kapang salah siddi na manrasaki. Iyanatu namega tau, de nagguru fikih, magguru tasawuf. Sehingga mengatakan, ciceng cuku, ciceng cenga na jaji sempajanna. Nappa mega bicaranna, nasa iya ko massempajang ko na de misseng ise'na sempajang, simakkadaro bani tu mubella linro de gaga mulolongeng. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, ko engka tau makkeda makkadaro tu mubella linro de gaga mulolongeng, podangi makkeda tania gaga pi pallolongeng ko engka nabellang. Itu pesanna gurutta. Nappa makkeda gurutta, itimbang makkapai nak tanri timbang anu de, iya ko engka mujama engka itajang, ko de gaga mujama de gaga itajang. Iya ko engka tau makkeda makkadaro tu mubella linro de gaga mulolongeng, tau de nasempajang itu sappami poli. Kan begitu. Makanya kunci dalam kehidupan, dan Nabi sudah nampakkan. Nasaba memang yang sholat adalah ruh dan juga jasad. Makanya Nabi, Pak, magai, maki. Saya ingin kembali sedikit. Rasulullah aganna meta curi. Kalau semua perilakunya Nabi mau diikuti, itu mustahil. Tapi dicari mana yang bisa kita ikuti. Gerakan-gerakannya Nabi bisa diikuti. Yaitu Nabitta ko jokkai, de nengka nangolo yase ulunna. Itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Dan itu seperti turun dari gunung. Jadi itu Nabitta ko jokkai pada ko turun pole bulu'e. Berarti de nengka po tu to jokka boh. Nah, iya. Jadi itu tunduk sebagai tanda ketawaduan. Kemudian Nabi itu kalau balik, tidak pernah balik kepalanya begini, badannya tidak ikut. Jadi itu ko giling Nabitta siaccora watakkalena makkoe. Itu sebagai tanda penghargaan. Makanya abasa wa tawalla ketika Nabi berhadapan dengan Ummi Maktum, sahabatnya yang buta, kemudian Nabi padahal tau buta kan? Ya, kui di kan namo makkeda giling makkoe de to nitaka. Makanya Nabi membaleki itu nasaba ada pemuka Yahudi yang datang, yang baru kemudian Nabi menghadap ke situ, Nabi ditegur. Kenapa Nabi ditegur? Bukan karena Nabi salah, tapi Allah mengingatkan. Jadi teguran ke Rasulullah itu bukan karena kesalahan, tapi itu karena sebagai hukum. Nasaba pada ko makkeda massempajangi Nabitta, nallupaiwi siraka wettunna massempajang loro, tellung rakammi, napura mabbere selleng, nappa tudang giling ni tudang Nabitta, nakkeda sahabat, "Kurang memang ni kasempajang loro?" Makkeda Nabitta, "Siaga memang onna?" Makkeda, "Tellumi." Makkeda Nabitta malai sirakang. Magai, bikene de nengka nakkoro Nabitta, de nirissa kongka imam mallupai sempajanna siraka. Kada agi pigau na de nengka nacontohkangi Nabitta. Makanya kesalahan Nabi itu bukan kesalahan, tapi itulah hukum yang diterapkan oleh Allah. Engka to nengka Nabitta namatinro nawellang manyesso nappa moto. Siba sahabat e, apa polei mallalengi mabela, nakkeda Nabitta macawe'ni masiang, macawe'ni subuh, aja na to matinro. Engka sahabat makkeda, "De, atinroni ya Rasulullah, iya pajaga." Makkeda Nabitta, "De, matinro manekka me," nasa, "De, iya de to cakkarudu, atinroni, iya pajaga." Sisenna iya tau jagaewe matinro topa. Sampai nawellang manyesso napeseddi Nabitta. Naita Muhammad, masianni. Engkani matanna se, iya ko nawellangi esso kata te pitu, bisa sekitar jam 7. Makkeda Nabitta, "Kegani ro nak melo matteddu?" Nakkeda, "Allah, matinro ka ya Rasulullah. De useddingi." Ke Nabitta itu massempajanna. Artinya apa? Narekko engka tau matinro, na tette pitu mani noto, maka sholat subuh lah. Nasaba nappa itu subuh. untuk orang yang tidur karena tidak ada hukum bagi orang yang tidur sampai dia bangun. Engkana tu napau tomatoatta riolo, nasa deko terlambat ko moto aja mette-mette. Lo massempajang, engkasi salah paham. Nasa i purana mabbicara, de na itu massempajang, de nakko. Namo puraki manenna, yatteammi mette-mette, apa ya ko monro siki maccurita, pede terlambat ni. Tepahani. Makkuiro. Makanya itu gaga, Pak. De napa kadang disalahpahami. Pada ro makkeda de nawedding dipaloli sujue. Kan biasa makkoro. De nawedding makkeda okki ro masigi, okki bolana, nakko melo ki buru, ki jolo masigi. Nappa sibawa rewa, nasa de nawedding dipaloli sujue. Maloli si matu mega matu tau mate. De nakkoro makkedami Nabitta, usahakangi aja naiya mola ello, mola rewa ko mangantara jenazah ko. Supaya mega millau doangengngi mega sabbinna. Jadi makkeda ciddi mi laleng, magampang, lalo kiri ko jo, nappa lalo kanan. Kalian mati itu. Karena semua yang pernah diinjak itu akan bertasbih dan menjadi doa kelak di hari kemudian. Sama dengan tempat ini, Pak. Tasakamai makkeda mega pahalana ustaz e ko macceramai. Lebih banyak pahalanya kakanda ini. Kenapa? Karena de'na mungkin maccarama, Kak, kalau bukan dia yang ngundang. Tidak mungkin juga saya, kita semua hadir kalau bukan beliau. Jadi pahalana tau mangkalinga carama, siba pahalana paccarama, ipasipulung. Kemudian yang diberikan ke dia tanpa dikurangi pahala kita semua. Jaji nadobolo i Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sininna tau makkibua e deceng, malleppi-leppi tu pahalana. Makanya Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Nabitta nigi-nigi bangun siddi masigi ya. Makkedani siapa yang membangun masjid, pasti laibangungang istana ko suruga. Jadi nengka tau, Pak, mabbangun masigi te nassumbang, namo semmemi nassumbang sisa, engka istanana tu ko suruga, engka hotelena, namo de nassempajang. Namo de nassempajang. Na tania sempajang jaminanna, Pak, sumbanganni. Siapa maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Jelas hadisnya. Bukan salat itu. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, laibangungengngi istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi namo de nassempajang. Tatta engka bolana ko suruga, demi natama. Kan de nasalah. Kan makkedani Nabitta ibangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya ko bangunki masigi, manessa engka hotel ta ko suruga. Tapi iya ko de tassempajang, de tatama, tapi engka. Kan begitu. Makanya itu digandeng, aqimis shalah wa atuz zakah. Selalu digandeng itu. Ini magampang aja, Pak, sitongenna. Na magampang mo jalurna, de na maraji ko agama itu, Pak. Yang penting meloki. Kan makkiro. Na iya tiasengnge sumbangan, makanya ko makkeda sadaka umum, jadi ko makkeda infak, wai, waramparanna tu. Iya ko makkeda sadaka umum, aja takkeda semi passidekka di madde, tabassumuka fi akhika laka sadakah. Micawa-cawa cabberu lo padatta rupa tau passidekka. Iya, tapi de nakkeda Nabitta icawa-cawai tauwe, de. Makkedami micawa-cawa. Makanya engka tu biasa tau makkeda, "We, bessa pa anakna yanu." Makkeda aga nalekko kada de, micawa-cawa ko tu siruntu. Mabessa tu. Iyaro yaseng mabessa. Makanya itu dalam agama, passidekka naccorie, timu mattamussu. Nacecce tu kan. Ya, lo pabbicara gini. Sedekah yang diikuti perkataan yang tidak bagus. Iya, tasekamai makkeda engka gunana. Saya itu pengagum Rasulullah, Pak Bu, istilahnya dalam hadis-hadis. Saya pernah baca kitab ensiklopedia hadis Nabi, itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi. Saya sampai menandai hadis-hadis khusus itu. Saya mengatakan, ya memang toko tamaki neraka, macilaka tongengi. Iya, Nabi itu punya permintaan 22, cuma satu yang tidak dikabulkan. 22 permintaan. Aga permintaan Nabitta? Eh, Puang, paponcoki umuru'na ummakku. Aja napada umat yang lalu sampai 300, 1000 tahun umurnya. Untuk ummakku, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Hadis iya. Maka Nabitta, ya ummakku ya antara 60 70 na. Magai, makkeda Nabitta, mitauka ko madosai Puang na metta ladde isessa. Ya kongko makna Nabitta paboto, ya ko 70 taung umuru'na paling matanre ka 50 taung boto. Tapi ya ko padatu i taung umuru'na paboto, na minimal tu 300 taung boto e. Makkiro. Iya nangka tau cinampa tuo cedde ni hisabna iya tu. Iya na to ana metta tuo siparasa-rasai. Dengar, berzina satu kali kata Nabi 80 tahun dicelupkan dalam api neraka. Akaciceng. Makanya ko tuo cinampa mi ka de na metta. Makkiro, sama ji pejabat, iya nangka anggota dewan nala tellu periode mette te paressa iya tu. Iya mette paressa. Iya. Iya ko engka camat tellung puleng mi majjaba, de na mette paressa. Iya nalai 5 taung masessa-sessa iya tu. Begitu juga kehidupan, iya na cinampa mo tuo, de na mette paressa. Itulah yang diminta oleh Nabi. Namo makkibua dosa, de'to namega dosana. Kemudian nanti di alam kubur tidak lama. Kemudian juga nanti kelak di yaumil hisab, tidak lama dihisab. Kemudian yang kedua permintaanna, nasaba maponco umuru'na ummakku Puang, willau tulungi, tapalleppi-leppireng addecenna. Tapi iyako dosa napigau cidina, iya patoki Puang, narekko de natoba, iyako toba tapacaji deceng. Itu rahmat betul itu. Iyana kapang na korupsi tauwe, Pak. Pak, makkedai Nabitta, iyako ciddi paggennakengnga 10, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Itu ayat. Iyako pigau ciddi deceng napaggenna Puang Allah Taala 10. Iyako passidekka, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Bisa 1 sampai 100. Makanya tu diambil analogi tu padi. Iyatu asewe ka ciddi mi pano, ciddi mi butir padi. Menre mancaji sibatang. Dari satu batang itu kemudian berbuah dan bertangkai. Dari tangkainya bisa sampai 100. Itu akkalebarakang. Meka kapa paggalung okkoe? Aja lalo taddareke di paggalung. De tasukkuru tu ko maddareke. Makai ke paggalung nasa cedde mi duppa, makkada ka siaga memang je mupano, nasa tellu pante, kada siaga duppa, kada 10 kabu, na maka tu ke muduppa. Maje makkada reke. Ih. Tellu pante napano napa 10 karu naduppa nasa cedde mi duppa. Maka mo sa cedde na tellu karu tu, 10 tu karu muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karu mupano tellu pante mi muduppa, dareke no. Begitu. Mana megare? Kan begitu, Pak. Makanya sebenarnya agama itu sudah memberikan contoh. Napa nih, Pak? Iya ko agamana Puang Allah Taala rusu aja tamaselang. Makanya itu biasa poda tau yang makkada de, magi de tassempajang. Alasanna tidak mareppai. Allah. Magi de tassempajang. Woi, kabo galungnge. Magi de tassempajang, mareppai mabbalu. Kakak, sigilingengi je kapang. Masa gara-gara dalle isappa, nappa yallupai pangotoro dalle? Nama-nama gare. Jangan lupakan yang memberi rezeki gara-gara massappa dalle. Ya, ko massempajang kan bertemu, berkomunikasi dengan yang memberi rezeki. Masa gara-gara loki massappa dalle, nappa yallupai malengi dalle? Sigilingengi kapang. Makanya tidak ada alasan itu, maka gara-gara mareppai massappa dalle, pa de nassempajang. Iyami naipalaba, narekko makkeda maliwasengngi, na wettu sempajang, anre jolo. De nakkeda ipalo jolo anrewe, de anreki, nasaba magai, de tulle husu ko maliwasengngi. Namakkiro. Atau engka tau malasa mi operasi, akkeda purai na silalona purai sesse, purai nasesse dottoro'e, natappa battauwe, aja lalo takkeda tolo jo massempajang, manrasa tu tauwe. Itu kemanusiaan. Jadi aja, selesaikan itu. Iyo, buku makana massappa dalle ni hade, salaiwi. Na pura nataro Puang Allah Taala. Makanya Imam Malik sebagai mantan Syafi'i kan mappangewang. Makkeda Imam Malik, iyatu dalle e, de nisappa ko dalle. Aja na musappai, nasaba purana pattentu Puang Allah Taala, engka topa malaika isuro bagi, na de tette ni tabolamu. De nasala alama. Makkeda Imam Syafi'i, de, iyana de nisappa, de nilolongeng nasa de, aja musappai, Pak, ko makkeda ko musappai nappa muruntu. Berarti galakmu massappa mu, musogi. Makkeda Imam Malik, de, makkeda Imam Syafi'i, hade, mesti sappa, Pak, manu-manu ena, dongi ena. Ya ko de nasu pole seranna, mate maliwasengngi. Mappangewang lettu subuh, mangingngi mappangewang, ele matinro. Pura massempajang subuh, monro Imam Malik ko masigi massikiri-sikiri. Massu Imam Syafi'i jokka-jokka. Naruntu te mappaneng anggoro, leppa baliwi. Selesai napaneng anggoro, naeleng anggoro sikaranjeng. Aga naseng Imam Syafi'i, magani tenna cocok ka. Imam Malik monro masigi de ketawana. Iya massu ka jokka makkareso ka, engka tawaku anggoro. Nalero anggoro e nabuktikan, maka meka buktikan, meka podangi Imam Malik. Nabawa lo bolana Imam Malik, napalenne nasekala anggoro manre. Nanre Imam Malik, pura nanre tappa makkeda Imam Malik, "Alhamdulillah. Pura kumonna massempajang subuh macinna ladde manre anggoro, millau doangnga engka pole de to wakkareso." Mapeddi ulu Imam Syafi'i nasa iya di. Itu kuncinya, Pak. Dan itu benar. Makanya rezeki itu jalurnya banyak. Aja takkada makkareso matau de. Iya, makanya engka dalle pole nasaba malasa. Iya, ko engka tau malasa jamo ta mace makkada magani je pong yang tuli malasa ka de. Aja kamma dalle, tamelo talolong ta malasa. Apa engka tu tau malasa meni nappa engka bali bolana bawang gol kasi siba bisukui. Iya, dalle mana mo ya tu. Aja mo takkada, aja naulolongi dalle, ko dalle lasani de. Tidak, makkoti halalanna. Makanya Nabi mengatakan, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," yaitu passidekka natolak abala. Iya, magi napolo laharna otoe, magi napolo hasna otoe. Nasaba engka dalle na tau bengkele e melo nala. Magi na toli maloli sulo dottore, mapeddi nutu, na mapeddi do cilinna, cia di matinro matanna, makkamaja, makkamaja, cia paja lasanna. Magi dalle na dottoro e melo nala. Kan makkiro, nasaba Allah cuma titip ke kita, engka tawana tauwe, mesti massui. Jaji passu memang sebelum mancaji lasa. Makanya itu zakat disebut membersihkan. Jadi ko engka gaga lega na mapaccing monro berarti carepa. Makanya itu sakka isitongenna carepa. Carepana waramparang. Makanya ko leggai carepana, namona tunu api te de to nanre api. Apa roppoimi tu nanre api. Makanya Nabi Ibrahim laitunu 40 essona 40 wenninna de nanre api. 40 essona 40 wenninna ku ilalenna api, de nanre api. Nasaba sipa'na mi api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala, nasuroi macekke. Iya, degaga, Pak, namo anrewe tu, sipa'na tomi tu mappalasa, iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, namo aga tanre de namarigaga, iyanatu nakkeda te, alai pabbura. Iya. Yupu idi, nappai rita, kolesterol iya, takanang, de. Nappai nita ulu bembe, mapeddi ni alonna. De penanre. Itulah kehidupan, Pak. Makanya dari situ aja. Siaga ni menne. De to ju meppajaiwi makkada ma siaga ni menne. Makanya cari, cari dalam kehidupan ini supaya kita bisa memberi manfaat. Nasaba iyamitu narampe tauwe. Ya ku makkeda te malampe, malampe umuru'na, iyamitu. Iya. Pa acilakappa tu idi ko de narampe madecengi tauwe. Nappa ni aja na tauwe tarennuang. Tapassadiang memang i bokong aleta sebelum mateki. Aja na tauwe tatajang. Makkeda to matoatta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Tau laingnge murennuang buta rapako. Manessa pa. Aja na to mabela makkutana. Idi nengkai hadere koe. Matewe ambo'na, matewe indo'na, matewe nenena. Akkasiaga lao tasiaraiki buru'na tau matoatta matewe dalam 1 tahun. Idi nengka hadere koe. Akkasiaga lao massiara kuburu sitaung. Palingang akkadua, iya mina genna katellu ko pura mappabotting, mappabotting parue na bawa. Iya ko akkadua ni tasiaraiki buru'na tau matoatta sitaung. Iya manessai di mappahangi agama makkokkoe, maga pa anakta matu ko to mate. Iyanatu nakkeda iya ko wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Itu kuncinya. De tulle, Pak. Makkedaki nang, de gaga iya tu. Makkeda ngaramo ka, de gaga. Bikene tissengi maga sijak na nallupai kita ko to mate, maka de gaga tau tajampangi. Bagaimana cepatnya kita dilupakan ketika kita wafat. Na de gaga tau melo taru baine, maka napoji ka baine ku de gaga iya tu. Iya mi ko tutu napoji ke ko to mate de gaga, de gaga tau melo pabbani lakkainna patampanni ko bolana. Paling siwenni nasalemmai nakabbogi ki ko de mulemma. Tarimo tu jolo, ih, mate tongenni bapakna, ya ko ganna isula, 1 bulan yang lalu, ya. Ya nengka naduda yawa makkeda, sabar ki naseng makasih, ya. Enyo. Makko. Idi makkunrai makkoto aja takkeda napuji moka lakkai ku maga de, ada masanya. Iya ko mate te cepat akan dilupakan. Pasti berlalu. Iya, aja takkeda makanya tu pasipulung ulaweng, ulaweng gangka sikku mappamula ko lettu sikkuna. Itempele maneng kadi mo ribanri kadi ko ketoni ko mau tambah-tambah. Iya. Toko emas berjalan. Tapi de gaga to Pinrang makkoro de gaga. Lawi bottingnge jokka tuli napakkuani limanna. Kalau kega tole bojina, sulu majalla lupa-lupa apa ulawanna mena pita. Masa gi ko mate, bene munrini malai. Kenrine lolona tania lino male ko mate. Iya. Pasti, Pak. Na de gaga to bawa lawanna gaga lo ko kiburue de gaga. Makkeda masa de nabbaine lakkaikku de gaga iya tutuki lagi memang baine apalai ko mate. Nama-nama gare. Sadari itu, Pak, Bu. Alalangangnya kan mabela mopi. Karena alam kubur itu bukan alam akhirat. Semua ulama sepakat, alam akhirat itu al-yauma la yanfa'ul malu wal banun. Nanti alam akhirat, harta dengan anak tidak ada gunanya. Tapi selama alam kubur, itu masih bisa. Karena alam akhirat itu baru muncul ketika sudah terjadi kiamat. Alam kubur disebut alam barzah, itu alam antara yang ada tirainya, bisa tembus ke dunia dan juga bisa ke alam akhirat. Dan di situ pahala masih jalan. Pada HP we ko le nonaktifkangi, itu SMS masih masuk, WA masuk. Nanti ketika diaktifkan, baru muncul semua. Makko matitu paddoangengnge lokko to matewe dan kiriman pahala. Tapi berharap lai kiringangi pahala ko wija-wijatta, lai kiringangi paddoangeng ko anakta, belum tentu. Tuo lagi wija-wijae, ikiring lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. Iya. Ikiring lao Jakarta makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. Ma, cappu idiku. Cappu kiringanga. Iya ko lettu kirimangnge de natalipo, ma SMS mani, lettu ni kirimatta. De nengka nappamago, Pak, madisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu, tidak pernah. Tuoki iye, apalagi ko to mate. Mesti. Kadang ini tidak disadari, Bapak Ibu sekalian. Nah, de tatuo batu, pasti kita akan mati. Itu kuncinya, makanya tapassadia aleta. Mesti engka bokong ibawa napa to mate. Ya ko engka waramparatta aja ne di mana mappunnai we, Pak, kui di me bawa de nalettu. Talengngi tauwe nalena bawang. Saya ingin kasih tahu satu amalan, Pak, Bu. Nasaba iya tu amalan yang paling banyak itu memberikan keselamatan yang bisa menutup murka Allah itu adalah sedekah. Dan itu hadis Nabi. Degaga amalan yang bisa meredam murka Allah kecuali sedekah. Nasaba magai, iya ko haji amalan pribadi, iya ko umrah amalan pribadi, puasa amalan pribadi, sholat untuk kita, bukan untuk orang lain. Tapi kalau sedekah itu untuk orang lain. Makanya sampai hari ini, Pak, saya tidak sepakat dengan orang yang berbolak-balik naik umrah sampai tiga kali dalam satu tahun. Saya tidak sepakat. Menre akkatellu umrah sitaung, tapi engkai silessurenna de gaga modalana. Engkai silessurenna de namakanja kehidupanna. Bahkan tetangganya mungkin tidak makan. Tapi dia dengan enaknya berbolak-balik naik umrah. Saya tidak sepakat. Ibadah umrah itu adalah ibadah sunnah, walaupun pahalanya besar. Tapi jangan sampai kita terlena dengan ibadah pribadi, kemudian melupakan ibadah sosial. Itu penting. Kemudian kenapa saya melarang orang jangan sering-sering ke sana dulu untuk umrah? Kenapa? Ibadah sakral itu ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya. Hilang. De tu napada tau pertama pergi umrah sibawa akkalimani lao umrah. Tidak mungkin sama nikmatnya. Tidak mungkin. Tapi semua orang akan rindu ke sana karena doanya Nabi Ibrahim. Walengi contoh, kenapa sholat Idul Fitri dengan Idul Adha penno lapangangnge, penno masigi? Karena dia cuma sekali satu tahun. Iya kene minggu-minggu malleppa tau enak lo bama to masigi. Namo kata bereki ka gora-gora de to nalo. Iya. Seandainya sholat Jumat hanya dikerjakan sekali satu tahun, penno mato lapangangnge. Cuma dia dikerjakan setiap minggu, makanya orang berbolak-balik kemudian mulai malas. Tapi Idul Fitri, Idul Adha, ko malleppa ite, namo tau de napuasa engka to la yolo, tudang dolo, maka raja kata berekna, Allahu Akbar, padahal de napuasa. Iya, kenapa? Karena dia ibadah sakral yang hanya dilakukan sekali dalam satu tahun. Pasti makkeda, "Weh, iya ko de na tollo malleppa, iya dalle idapi mopa ga teppeang malleppa." Karena itulah yang menggerakkan. Iyo poko jumana sangka juma pemang. Samanna pura majjanci la kalau mau. De to pawala ko de nadapi Jumat. Ini kan jadi masalah. Makanya saya mengatakan, orang yang berbolak-balik, saya tidak iri, tidak apa, tapi saya mengatakan, mestinya sekali 1 tahun kau berangkat, yang dua ini kau sisihkan, sedekahkan untuk orang-orang yang tidak mampu, maka pahalanya terus akan berjalan sampai kau wafat pun masih kau dapat. Ini riaseng ibadah sosial. Itulah orang yang banyak manfaatnya kepada sesama manusia. Issaga sejarahna ero, Pak, sering disampaikan ustaz dan para dai. Engka tau de nenre Makkah, tapi alena mi tarima hajinna. 70.000 orang menunaikan ibadah haji, cuma satu yang diterima hajinya. Mana? Ternyata yang tidak berangkat haji. Aga jamanna, passamer sepatu sibawa pajjai sepatu. Nappai napammulai jama-jamanna naniakang memang melo menre Makkah. Kameka pasipulung iya poleakku matu dalle kuenrekangngi Makkah. Dia kumpul, dia kumpul. Pas genna nenrekang Makkah dina, melo lo story. Kemudian dia mendapati tetangganya mengambil bangkai ayam di tempat sampah. Naruntui bali bolana mala manu mate. Namparangi makkeda, "Maneng kamala iya tu?" Nakkeda bali bolana, "Aja namujampangi ka. Halala untuk iya, harang untuk iko." Ternyata karena anaknya kelaparan di rumah, mati kalau tidak dia makan itu. Makanya iya ronala kasina nasuangengi anakna. Dia menangis gara-gara itu, maka de to gaga gunana iya wenrekang Makkah nangke bali bolaku manre anre harang. Kemudian itulah yang dia kasih untuk berikan makanan ke anak-anaknya. Iya na tau itarima hajinna tapi de nenre Makkah. Itu hati-hati, Pak. Kenapa? Karena itu ibadah sosial. Makanya kehidupan kita ini, ko passidekka, Pak, passidekka ko tullei, matingka-tingka, lima tingkat tu passidekka. Nomoro siddi, iteppu asengnge. To? Itu yang paling rendah. Teppu asengnge. Oh, Aji anu, 1 juta. 1 juta. Wah, kalau ria, kalau ria, itu tidak akan dia dapatkan pahalanya. Tapi bisa dia dapat pahala. Jadi, iya tu tau massumbangnge ko riai, de nalolongeng pahala passidekka. Tapi wedding lolongeng appalang, aga? Narekko mario iyaro tau sidekkai, apa makkeda Nabitta, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Nah, makanya ko riaki massidekka, engka mopa pahalata. Taniami pahala passidekka, pahala aga? Pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu ampai nasuroki, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbereng gaga ko de na makanja. To? Apa iya ko masala-salai muabbereng itu, mesa de na masennang atinna. Iyo ko mualengngi na manyameng pappeneddinna, namo ria ko tette engka tau mulolongeng, taniami pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Nah, iyaro sisala appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta, yang menerima sedekah berdoa, jangan yang memberi. Makanya ko massidekkaki aja na idi millau doang, tasuroi tau mattarima millau doang. Apa iya ko riaki, de nitarima paddoangengnge. Cuma tau mattarima tidak mungkin ria. Makanya dia disuruh berdoa. Kalau orang tidak ria berdoa, insya Allah sedekahnya diterima. Itu betena Nabitta jagaiwi pahalai supaya tidak sia-sia. Nah, kemudian sedekah tingkatan yang kedua, ya ko lalui cellengangnge, aja titai dita makkeda di siaga. Akkapajja bawanni, tarampui silampa dua lampa tapatama ko cellengangnge. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Cuma biasa idi maloli sulima, ko igettengi di siratu, sorong te mattama. Sampai kaminang madenni. Iya. Kemudian di atasnya itu, kamopa? Aga. Iya kongka tau millau sumbangan, yalengi goncing onro di. Alena pello malangi alena. Mammula ni mapeddi ulu. Nappai tingkat katellu. Biasa ki massumbang makkoro. Engka tau millau sumbangan kada ya tabe, engka goncing onro di kulo di tala. Reginya, kemudian yang paling tinggi ada hadis Nabi. Engka tau matu okko suri monri. Naseng Nabitta, engka tau matu okko suri monri, de nalettu okko padang mahsyar. Nappai mallaleng lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi aja takkeda lai hisab, aja takkeda syafaat, aja takkeda titian siratal mustaqim, de nolai jembatangnge siratal mustaqim. De' to nasipulung okko Padang Mahsyar. Apa nappai mallaleng Nabitta naseng lao Padang Mahsyar, nappai nakkeda Nabitta, nappai mallaleng lao ko Padang Mahsyar, ijempu memang ni ko malaika e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Kega iyaro naseng Nabitta, tau massidekkae, de' nissengngi makkeda niga nasidekkai, dan tau isidekkaiye, de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Itu hadis. Makkeda pekko carana, Pak Ustaz? Magampang. Maega pesantren okko Pinrang. Maega pesantren okko Sidrap, okko Barru maega, di Makassar banyak, di Sulbar banyak. Tasappa banni nomoro pembina, nomoro pimpinanna ko engka tisseng, tatalipong, tabe Pak Kiai, tabe Ustaz, engka ga anana okko tu kurang mampu massikola, engka ga anak yatim okko tu, engka ga pakkere okko tu massikola, ko makkeda engka, ye tabe Ustaz siaga pakkamajana siuleng, makkeda 500 sebbu, tabe aja na tapodang asenna, aja to tapasiruntu ka taunna, aja tatapodangi ro nanae makkeda iya bantui, iya pawajarengngi di sikolana setiap bulan, iyanaro yaseng tau massidekkai de' nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Maka orang seperti itu, de' nipalete naseng Nabitta, nappai mallaleng naijempu. Itu kuncinya. Iyaro nanae matu ko temmai massikola, de' nirisseng makkeda siruntuki, de' nirisseng makkeda di pura bantui. De' to nissengngi nanae makkeda iya biasa wajarengnga di sikolaku. Itulah amal rahasia. Dan kunci amal seperti ini bisa dipakai untuk bertawassul. Engka lasa poleki nangka tanga dottoroe, assempajang sunna dua rakang, nappa tillau. Engka amalakku makkokkopongnge, degaga uharapka kecuali pammaseta. Talengnga barakka'na iya pong ibadaku e, tapaleppaka pole ko lasae. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Itu jarang orang pakai, Pak. Iya ko tulle mulai iyaro, itu luar biasa. Yo poko iya tu ipasipulung enak yatingnge nappa la yaleng ampallo nappa la ipoto, ai ibalender mopa iya tu. Siladda mopa mallalo. Itu tidak langsung. Itu kuncinya. Sijanni sitengnga kan. Iya. Terakhir. Aja na mega ladda sipa'na Nabitta tala. Ciddi bawa sipa'na Nabitta tala. Ama kampong. Degaga najama polisi, namo tentara monro to mani matinro. Namo jassa de to naga jamanna. Aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyaro bawang. Mancaji imangngi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana tinri nutuna te natuli engka mopa lago. Iya. Makkiro. Iya, bali bola, aja tasussai bali bolata, lakkai, aja tasussai baineta, isuro-isuro nappa de nele dibalanca. Pa engka tu lasanna makkunraie, namo genna dina napake mabbalanca, yalengngi di pakkamajana sikolana anakna, yakko dega saldona de natennang atinna. Itu lasanna makkunraie. Iya. Di pakkamaja sikola 3 juta, engka dibalanca 2 juta. Purani taleng, de mopa tu natennang. Iya poko makkeda engka ditataro idi e, 5 juta, nappai tennang atinna tu. Makkotiha makkunraie. Makko aga, Bu? Makko, aja natassakka nawisseng. Iya, itulah wanita. Harus ada yang dia pegang nappa tennang atinna. Makanya beneta aja tasussaiwi, Pak. Idi baine baja to tasussai lakkaita, makkabbini lakkaita de mopa dijampang. Kali makkedani aga, aga, aga. Nangka tu bahayana roane, Pak, ko menre syahwatna, de na normal otakna. Iya. De metto na normal otakna. Kenapa banyak laki-laki yang rusak? Biar kiai, banyak dirusak oleh perempuan. Kenapa? Karena tidak normal memang, Pak. Makanya ko engka ni lao na de ni ale, meki lao dare, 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 dare. Salah itu. Meki lao galungnge, galung, galung, galung. Hai. Iya. Itu bahayana. Banyak perceraian terjadi itu karena wanita tidak bisa melayani suaminya dengan sempurna. Iya, makanya itu ampai makkunrai janci, siapa yang wanita melayani suaminya dengan sempurna dan suaminya merasa ridha, itu sama dengan satu pahala umrah, kata Nabi. Iya, makanya dia rone maccaki, takabbi baineta makkeda meki lao umrah, sayang. Iya. Itu kuncinya. Iya, aja tasussai lakkaita. Dan hati-hati, Bu. Magi na mega anak makalelleang makkokkoe. Karena dalam berhubungan itu banyak aturannya. Aja ta berhubungan ko pubai passuroang makkunrai. Magai, mabbali-bali tu bija-bijai kongka. Biasa itu ko makkabbi lakkaina, Sayang, langsung makan. Kakang aja lakkaku, gatu lampu de pernah mati. Laca jendela, anu tu. Jangan melakukan hubungan narekko pubai passurong. Magai, mega bicaranna wijai matu kongke surong. Yang kedua, jangan berhubungan ketika ngantuk. Ya ko cakkaruduki, metta tu napa mabbicara nana. Sampai 5 tahun itu belum bisa bicara. Enang kanana 5 tahun ini atau lima kerani, amma apa lanro cakkarudu ya tu. Melo. Iya. Aja na. Makutiha. Iya. Makanya Nabi sunnahkan kita berwudu. Karena wudu itu menghilangkan ngantuk. Apalagi kalau sudah bermimpi berhubungan, mannipiki berhubungan, kemudian berhubungan secara nyata, nah, de tantare dengan wudu, maka anaknya itu akan kena epilepsi, penyakit ayam. Dari situ sumbernya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu sudah diatur oleh agama sedemikian rupa. Aja berhubungan ko maliwasa ko magai, pallasang anakmu. Masolada ko menjadi masalah to. Magai, nasaba matu anakmu tu itu lemah fisik. Iya, itu sudah diatur. Makanya kalau mau berhubungan, waktu yang paling bagus itu sesudah sholat duhur atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Makanja ladda, itu ada hadisnya, Bu. Saya dapatkan hadisnya itu dalam kitab Tabaqat itu. Apa hadisnya? Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Itu pesannya gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab kepada gurutta Profesor Doktor Arifuddin yang di Bone ketika dia pengantin baru, makkedana, "Ko mullei sesudah sholat duhur, anakmu akan cinta agama." Ya, ko engka tau berhubungan pura loro, monrinna loro atau yolona atau monrinna subuh, kemudian dia istrinya hamil, maka itu anaknya akan cinta agama. De tasuro tama pesantrennya, nalo pesantren. Makkotiha. Iya. Tapi ada yang paling bagus di kitab Imam Al-Ghazali. Saya baca itu. Apa? Berhubungan pas selesai berbuka puasa di bulan Ramadan. Naseng itu buka arak. Iya. Ini yang banyak tidak tahu. Kenapa? Karena ini yang banyak tidak tahu, Pak. Di bulan Ramadan, setan itu sudah dirantai. Hanya nafsu. Kemudian yang kedua, kita belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang paling diridhoi oleh Allah. Kemudian yang ketiga, waktu itu paling mustajabah. Makanya jangan makan, tapi minum air putih, kemudian berhubungan. Iyatu ampai tomatoatta idi Ogie, melo pittama ramalan nappa napabbotting anakna. Magai? Karena dia mengejar ulama di situ. Aga naseng Imamul Ghazali, orang yang berhubungan di situ kemudian bisa menyebabkan istrinya hamil, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama atau waliullah. Itu pesannya Imamul Ghazali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.